Miren esto, grupo, lo que compró, lo que quiere comprar Ali es que ahora, mira. Mira, Ledian, eso sí es una pipa, no la mierda que tú tienes, mira. Amigo, ¿cuánto es lo que usted va a vender eso? 1,5 millones. ¿Cuánto? 1,5 millones. ¿Y a quién se lo va a vender? Alier. Está viendo que ya no sabe qué hacer. Mira cómo está eso, Pipo. Echó con José Luis y reculó a José Luis. Con eso le digo todo.